ole tun truma chuan Bible le khabu rang te in rem dan mi thiam te nun rem dan le a thon thu ne na ain zul dan te an soido ni la hei hi kan hriat fia chuan Bible chiar konga po na satak in min tran pui thei ani tuna kan mu me khi chu novelong cholna ararat lang ania Armenia ram aom ani Turkey mar chaklama om ani Armenia hi hi novelong chu ania ti chuan an soizor zorila kan Bible le khabu ma saber Genesis atir tina ania Exodus chu kalchuana tina ania Leviticus chu Levi ho rong polda tina lo nia Numbers chu in chierna tina nia Numbers pungkhat kan en chuan Israel te zinga chiar pui ma sa ti kha kan munga lani Deuteronomy chu dan buziak chon tina nia ti chuan Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy te hi Moses le khabu panga te kan ti te khania Moses thi tu hi Deuteronomy buto pa hian kan muta chia ani Moses chu tuge thlak kan ti chuan Joshua na thla kha chuwangin Deuteronomy bu dota chuan Joshua bu lo omle ta chia ani tuna kan mu me khi chu bia book in bia na puan in kan ti khania pui thiamin bia book chunga ronga bol me ka ma khian rimtui hal na mai chamte oma tin khonwar da na rang ka chak pasari kha omboka sira hian tin hun thiang lim bera khian thutlung bom kan mobok ani hi thutlung bom chu ania thingri thing le rang ka chak manga siam ania moi tak mai siam ani azon na fungte an siam ani tin thutlung bom chunga hian thu som pek ziana lungphek le arona tiang le manabel te a om ani Deuteronomy da ta chuan Joshua bu alo om ta a Joshua hovin kanan ram an luta ram ten in sema ti chuan nam rang nam som pani te chuan ram an nei ta ani Joshua bu to pa hian Joshua le Eleazar an thi ti khan mu le a Eleazar chu arona fa pa kha nia ti chuan Moses te arona te Miriam te Joshua te Eleazar te an lo thi tak vek nu chuan intingen omzel kan ti chuan rorel tu rang noya nom le ta ni ti chuan Joshua bu to ta chuan rorel tu te lo om le ta chia ani rorel tu rang te chu heng te hi ani ta ni rorel tu nu nung ber hi Samuela ania zol nei ani boka ti chuan Samuela hun la hian lal an di la Israel te chuan lal an nei ta an lal ma saber chu sola ania chumi dota Davida aron lal le a Solomona aron lal le a Solomona hian Jerusalema lalpa temple ro pui tak asa a Solomona temple chu hetiang teu hi ani home mo khop mai kan saita ang khan Genesis atanga Deuteronomy thleng hi Moses le khabu panga te kha ania Moses chu Joshua na thla kha wangin Deuteronomy bu do Joshua ron om ta Joshua thi nuwa chuan rorel tu rang khan nei le ta rorel tu nung ber hi Samuel ania rorel tu te bu do ta hian Samuel hi om mai om ania maro chu ruthi ron oma ingwangi om kan ti chuan ruthi bu kan chiar chuan rorel tu te chuan ro an rel line he ti hi ania ti nei tana chuwain rorel tu te hun lai nia rorel tu te bu do ruthi bu hi ron oma chumi zo chuan Samuel bu hi ron om ta ani ti chuan kan soitak ang khan Samuel hun line la lan di la ti chuan Samuel bu do ta chuan lalte bu hi ron om le ta ani
kan soitak ang khan an lal ma saber chu sola nia David aron lal lea Solomon aron lal lea Solomonan temple sa a Solomon fa pa Rehoboam lal lea chu ti lai chuan thil poi mo mai kan chin chia tu rom ta Israel ram pum pui David a te lal na thin Solomon te lal na thin ka lal ram pahnia in then ta ni marlam lal ram chu Israel ti ania nam som an nia khopui samari an lal ma saber Jeroboama chim lal ram chu Juda ti ania nam ni a khopui Jerusalem an lal ma saber chu Rehoboama Solomon fa pa ani ti chuan hi Israel ram le Juda ram chu ania Israel khopui hi samari ania Juda khopui hi Jerusalem anitani then oma hian Ammon te Moab te Philistine ho ram te khan adep ani Israel lal zong hi somni vel ania Juda lal zong poi somni vel ania anin tau te urenga in ngei lewal lalte panina te lalte bute kan chiar chuan Israel rama chumi la line I Juda rama chumi lala ti kha in ziak zel ani Bible hi han en chinila lalte panina bungsom pasaria chuan Juda lal ahaza kum som le kum hnia lal kum chuan ela fa pa Hosea chu Israel te chunga Samari khuan lal tana kum kwa alala ti te kan hmu ani bungsom pariat hi kan chiar le po in tin ela fa pa Israel lal Hosea kum thum lal kum chuan heti hi ania Juda lal ahaza fa pa Hezekiah chu alal tana ti kan hmu le ni khatiang khan Israel lal chumi lal chuan Juda lal chumi lala ti kha ziak zel thina ni ka kha marlam Israel ram le chimlam Juda ram ka asoina ani tis chuan marlam lal ram Israel ram chu Assyria in run ta hi Assyria lal ram chu nia khopui Samari te huala peina sa ema hi Samari chu nia Samari kholuna an kulvel te an lungbang rem te kulbang rem vel ania hen ti chana sa man huala ti chuan an hual re thei ema drama ma ni fa ten eya ma ni fa te sa ten eya chu tiang chuan phar ho mangin pathianin achan him le ni ti te kan mu ani ti chuan a hnu kum za vela Judai ram lampo chu Babylon run vele ta Judalal Zehoi akimale afapa Zehoi akina te la line Nebuchadnezzar aruna Zedekiah lal kum kuana tanga som pakhat na thlengin arun le ni hi Bible then khata hian Zedekiah lal kum rukna inen ziaka zia sualpal anirin oma Solomon temple te lal in le khopu in omzong ten hala kul ten ti chepoka rap thak mani ti chuan Babylon sala kum som sari vel an tang ta hi Bible ina Sultan ati berchu anita ani lalte buda ta chuan Chronicles bu lo omle ta Chronicles chu thil thleng ain dota ziana tina ni mai ome ti chuan Chronicles buto pera hian Babylon saltang an chua thu lal kuran Juda ho an rama kir turinati ti kha kan mule ta chi ani Babylon kha Persia hovin an ron nia ti chuan Persia ho la line Juda saltang te kha Jerusalema an kir le tranta ani ti chuan Chronicles dota chuan saltang zuak chho jinga lang sar tak mai Ezra pui thiam an mulea chumi dota chuan Nehemiah Jerusalem kul siam thatu Persia lal no lan tu ania chumi dota chuan Esteri Persia lal nu Esteribu alo omlea Esteribu dota hian Zopa alo omlea Zopa hi fin na bu ania mi thiam te pona hun lai hian thre chia thei lawa
ai kupta ho fin na hun lai nge niang Persia ho fin na hun lai ti ten an soya po ni se Persia lal nu esteri bu to ta hian zopa lo ta ni ti chon zopa bu to ta chon sam thu fing te tu hil tu la thlan khom Isaiah Jeremiah tra hla kan ti te kha kan mule ta tra hla hi han soi lokila Babylon saltang ho Jerusalem Babylon ho nan ti chiat a sun na hla Jeremiah sun na hla ania lung chiat thla ma ngai nom bok ani mung khat na chuan Jerusalem lung ngai na mi puya khat thin kho pui kha kho hara thut tak chu ti te kan mu a tin he ta hian Judah chu saltan khura lu ta a she om le sala chhor tuarin a chek tai an pai jinga cholna re nga tong love ti te kan mu a Zion kho pui kong chu ngui ruai kut pui ur chun kal om lo wangin akul kong ka zong zong aram zo apui thiam te an ru ma ti te kan mu ani hi tra hla ani ti chon tra hla do chon Ezekiel Daniel Hosea Joel Mosa Obadiah Zona Mika Nahuma Habakuk Zephaniah Hagaya Zakaria Malakia ti khan zol nei hoen tlar thla a thutlung lui chu lo zo ta ani hela hian kan thria ta na tha chu heng thutlung lui zol nei zong zong hi chu nichina kan soi Israel ram in chen Israel ram le Judah rama in chen lai ve la tang le atnu lama mi vet an ni ta ani ahmalam Davida te huna chuan zol nen tlem ema zol nei na thana te ho te chu an om ve a tlem te chau an oma ram in chen nuami vek ti ila sual om love ti chuan Persia chu Greek hoin Alexander the Great ho khan an run nia hei Bible lang to lawa ti chuan Greek ho chu Rome hoin an run ne lia Rome hun lain pathian chatuan remrot ang takin Isu Krista chu khovela hian a local ta ani Isu chu pathian fapa ni ma sela keima ni ang tak mi hring dik takin khovela hian aron kala na ter om zong zong hria in aron kala dan zong zong aron zo fam kima baptisma te po Jordan luya baptistu zo hanan na chantira dan ang thlapin engkim aron hlen chuaka ti chuan kan sual zong zong thlan na turin cross a thia tho le a local le do nani ti chuan thuthlung tharbu alo in tran ve le ta ani kan thriat angin thuthlung tharbu a chuan Mathaya Marka Luka Johana azir tirte zia kha masabera aron oma hela hian thil pakhat han soi lokila chanchin tha Mathaya zia kan ti te hi aum zia tak chu a asap tong chuan the gospel according to Matthew tiania Mathaya thlir na tlang atangin Isua chanchin tha ti nani ome ni rang kan thil mu te hriat dan te kan neya chu Mathaya thlir na tlang atang te Marka te Luka te Johana te na Isu an mu dan chanchin zia na kha chanchin tha Johana ziak te kan ti thin hi anita ani ti chuan thuthlung thar bu to per chu thupuan lo ni ta ani le khang zong te kha kan soi the ni mai sela kan soi zong te khan Bible chiar konga min tran pui nge kan be se ani